Les brindilles s'entretiennent-elles entre elles du bon usage des oiseaux, comme nous de l'utilité des rêves? J'ai encore tes joies pour nacelle. Si tu savais ce que je recommence dans tes yeux, ce que je perds, et ta main. Au sud incalculé de tout ce qui consent, osier confit de notre extraversion, je suis le casoar plié en 6 sur son dû démuré. Je t'ai inventé une langue. Veux-tu la parler? J'ai des ailes pour l'océan, j'ai des yeux pour l'horizon et la patience comme arme blanche. Enroulé dans ta beauté, tu exiges adroitement la frivolité, les coordonnées exactes de l'enfance, le code postal de l'empathie, qu'on s'enfarge enfin dans notre humanité, qu'on se prenne les pieds dans la sagesse. Il faut choir pour s'envoler avec toi. Je suis la reine Victoria et je n'ai pas assez dormi. J'aligne le matin avec les camions, les oiseaux. C'est peut-être le printemps ou la fin du monde ou les deux. Baudelaire avait raison. Je fais semblant, je suis en retard, je parle aux machines en mangeant des toasts. Sur ma vulve, je dessine un cercle magique avec du dentifrice. Tantôt j'irai voler dans l'espace et mes amis diront « Ah, contente pour toi !» Oh, mes belles cannibales, je vous envie, je vous envoie des textos fondus, un poisson dans un bol de gruau. Je suis la reine Victoria et je fabrique quelque chose avec de la fumée, des fleurs, du miel. Même les magasins le savent. Amphibien de boussole franche. 1. Enlacer un orage, aboutir sur le tapis bleu au fond du théâtre, avec les éclairs, le silence, la grimace de notre ridicule, te repousser pour la première fois. 2. La pluie d'avril caresse le sol de sa timidité. Nous sommes seuls dans la salle de pain et de verre. Tu es une goutte perdue qui tombe sur ma bouche. Un hasard troublé qui revient en vague. Parce que je n'ai pas quitté. Parce qu'il pleut encore. 3. Piscine minuit. Rire nu étouffé. Serviette à terre. 3 amis complices. Silhouette perméable. Chatouillement. Les jets d'eau sur nos sexes. Le chlore aux narines. Tu marches à reculons, tu t'obstines, t'affoles, tes soleils éclatés en 1000 mots. Parmi les labyrinthes des frayeurs, le soir vengeur te trouve. Je m'allonge près de toi, tu embrasses l'espace. Et si nous laissions la lumière revenir sur nos pas? Sauras-tu jamais la clarté des gestes qui nous jettent en plein ciel? Se peut-il qu'au cœur de la fatigue, cette clairière, nos corps, nous trompe à ce point que nous ne sachions plus reconnaître l'allée que nous ouvre la grâce? Le jour me tend sa timide déclive, je m'y laisse couler, la terre humide pour toute caresse. Je migraine sous tes mains. Même alourdi de certitude, tu cours plus vite que moi. Mon doute, déposé comme preuve, je tends déjà les poignets, tu le sais bien. J'ignore le mot qui vient après. Je glisse, je ris mes larmes, contre elles, ouvre ton parapluie. Mes photos en château de cartes, l'équilibre pour conviction, reste à attendre le vent ou ton retard. Je parle, je dis, je nomme. Asseoir le vide devient nécessité. Mon corps se dépose pareil à un sort qu'on aurait oublié de jeter.
J'efface les ratures de l'absence, par précaution. Déjà, le matelas sent moisi. Je me fendille en texture, mes lèvres, des vagues, les lignes de ma main que fragments. Je ne reconnais plus le silence. Sauras-tu m'y rejoindre? Je frappe des murs en papier avec la force d'une brûlure. Vous étiez temps à respirer avec moi. Nous le sommes encore, me répètes-tu dos tourné. Je n'entends plus, je compte à l'envers. La beauté tellement partout qu'elle fait mal. Les murs de trop, les refuges de la peur, les fièvres assassines. Dois-je compter ces années où l'été s'est noyé avant moi? Ce n'est plus demain, mais aujourd'hui, que les pierres tombent sur les jardins qu'on croyait éternels. La nuit, les bras pleins de cailloux, un fantôme marche jusqu'au pied du mur, les dépose, puis retourne se coucher en moi, dans un silence convenu. Il neige de toutes les bouches, dans toutes les oreilles, des bordées d'insignifiance sur le temps qu'il fait. Comme si la feuille ne savait plus rien de la racine, que l'arbre était devenu un poteau électrique. Nutri, dialogue avec l'installation photographique Les Baby Blues Nutri d'Annie-France Noël. Très vite on t'a déposé nu, sur ma poitrine nue, petit corps raide et nerveux, petit corps maigre cherchant la chaleur, le lait, petit corps exigeant, une bouche à nourrir alors que je ne saisis pas encore ma propre soif. Peau à peau sous la flanelle, vie vivante réclamant matière, avant toute chose te nourrir, poser ce premier geste, ce geste d'avant toute chose, toute mémoire, poser ce geste premier, placer ta bouche sur mon sein, et recommencer en te nourrissant l'histoire de mon corps, et du tien répéter, moi dans le rôle de la mère et toi de l'enfant, la plus vieille histoire du monde, te nourrir, répéter le même geste, ce geste connu par cœur et par caresse, toujours ce même geste répété qui fait la mère dans son rôle, un corps, chaque jour de sa disparition. À force de répétition, ce geste devenu théâtre, rien n'est donné mais tout y est, la peur et l'espoir d'avant la peur, juste avant l'échec de mon corps. Et l'histoire tarie, de la mère tarie et de l'enfant dans son rôle, paupières crevées de larmes, faim, fatigue, fièvre, corps au creux de mon corps, comme un seul appel, une seule paix, la promesse du lait chaud qui ne vient pas. L'instinct refusé m'apprend l'exigence du vivant, la nuit, l'effroi du don et par-delà le plus pur abandon. Ton corps confié, une clé dans la paume. Avant toute chose te nourrir malgré mon corps devenu tubulures et seringues, calcul inquiet des millilitres, ce geste mécanique, plastique, répété tant et pourtant toujours neuf, toujours habité d'une soif plus grande que nos corps. Te nourrir, hors champ, hors rôle, pour recommencer, réécrire le refrain des berceuses, prendre ce geste et le répéter sans faillir, jusqu'à l'inscrire dans l'histoire, dans la grande mémoire, graver ce refrain même, avant toute chose, avant la disparition de la mère dans son rôle. Ce génocide, le dernier des enfants exterminés, suit des yeux la nuit, la trace dissoute des énigmes. L'instant suspend les massacres, les voix inflexibles jouent de la cravache, enroulent la langue 10 fois ou pour l'éternité, le dos courbé sur la caravane des fourmis. Ne pas te regarder, mais t'en s'use. Coup de langue, tes neurones tressaillent, les mots vibrent de leur misère. Sous haute tension, les phrases jettent des sorts, je réponds, présente. M'en tiens aux particules sous la peau, brûle une époque à main nue, son matricule tatoué sur les tempes. Je m'abstiens de petites violences. À quelle heure ta mort? Les veines tout près de l'éclatement. Une raison légère fait de l'esprit. La traversée de l'errance se présente comme un désert luxuriant,
un Orient délavé et une enjambée qui se cherche dans les ruines d'autrui. La parole irradie et érode les contours du mur de l'être, occupe son univers, et rafle son temps propre, et rafle les ratures de son amnésie. Une portée d'ombre, voilà la nouvelle trouvaille du siècle, pour que les êtres naissent maigres et le demeurent jusqu'à la fin du dernier acte. Une clôture, un jardin, une cage, une copulation, un coït et une course contre la montre s'ébranlent jusqu'à la tombe.